Assalamualaikum. Jadi kami dari kelompok 5, saya Rizati Islami dengan Nurul Hanifah. Ini adalah mata kuliah Herbal Medicine dengan dosen pengampu Bapak Apoteker Hairul Fadli MSI, Sekolah Tinggi Ilmu Farmasi Riau, program studi D3. Di sini kami akan membuat ramuan herbal batuk berdahak. Selamat menyaksikan. Yang pertama, alat dan bahannya. Yang pertama ada pisau, kemudian ada wadah botolnya, kemudian ada sendok, kemudian ada wajan. Untuk bahan-bahannya yang pertama ada jahe, kemudian ada lemon, kemudian ada 2 siung serai, kemudian ada kayu manis, cengkeh, dan ada 3 sendok madu yang sudah kami letak di dalam wadah. Dan yang terakhir ada 600 ml air atau setara dengan 1 botol aqua. Untuk proses pembuatannya, yang pertama, kupas jahe lalu cuci bersih dan potong sesuai ukuran. Di sini sedang melakukan proses pemotongan kulit jahe untuk memisahkan antara daging dan sampahnya. Ini adalah jahe yang sudah dipotong dan sesuai ukuran. Kemudian kita geprek jahenya. Nah, di sini jahe dituangkan ke dalam wadah, kemudian kita geprek. Tidak perlu kuat, yang penting sudah menimbulkan retak di bagian jahenya. Nah, setelah digeprek kita lanjut dengan potong lemon. Di sini lemonnya kita potong menjadi 4 bagian. Nah, untuk pembuatan ini kami menggunakan 2 potong bagian saja. Pokoknya untuk lemonnya sesuai selera saja ya, teman-teman. Usahakan jangan terlalu banyak dan tidak terlalu sedikit. Nah, ini penampakan dari lemon. Kemudian wajannya kita isi dengan air. Kemudian kita masukkan jahe yang sudah digeprek tadi ke dalam airnya ya, teman-teman. Nah, kita hidupkan api kompornya, terus diamkan saja hingga mendidih. Kita tutup ya. Nah, setelah mendidih, masukkan serai. Nah, ini serainya. Kemudian kita masukkan cengkeh dan kayu manisnya. Oke, itu sudah masuk sekalian dengan kayu manis ya teman-teman, dan cengkehnya. Kemudian kita kacau atau aduk hingga merata ya. Nah, kemudian kita tutup kembali dan kita biarkan mendidih kembali ya teman-teman. Nah, setelah mendidih, kita tambahkan madu ke dalam air rebusannya. Oke. Nah, sebenarnya madu ini sesuai selera saja. Kalau ingin diperbanyak, di sini kami menggunakan 3 sendok makan madu. Kalau teman-teman ingin mengurangi atau melebihinya juga boleh, asalkan tidak terlalu banyak. Nah, ini lemonnya kita masukkan, kita peras. Oke.
kita aduk hingga merata. Nah, setelah masak ataupun sudah rata, kita masukkan ke dalam wadah. Di sini tujuannya kita letak di dalam wadah itu untuk mendinginkannya ya. Jadi sebelum kita masukkan ke dalam botol, minuman tersebut sudah dingin. Nah, ini sudah dingin, kemudian kita masukkan ke dalam botol sajinya. Nah, ini produk pun siap untuk disajikan. Nah, berikut testimoni dari produk kami. Aduh, kayaknya tenggorokan saya gatal nih. Ini apa ya? Cobain dong. Wah, setelah minum ini tenggorokan saya nyaman, enak. Coba ya. Terima kasih sudah menyaksikan, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don't forget to like, comment, and subscribe this channel. See you.